Horas di hita saluhutna angka damang dohot dainang. Di manogot on rade do hami mandongani hamu laho pasahat angka barita na masa di bagasan na saminggu on, rap dohot au Westi Siahaan. On ma angka na masa na laho sibaritahononnami. Barita na parjolo ro sian Simangumban. Hajongjongan ni sikola diparsoalhon nampuna tano. Mangihut muse barita na paduahon sian huta Sipahutar. Karupuk na tonggi dipatupa sian hona Sipahutar. Asing sian barita na dua i, adong dope angka barita na asing na laho pabotohononnami tu saluhut damang dohot dainang. On ma barita na parjolo. Tano inganan hajongjongan ni sikola SD Negeri 1 7724 na adong di Silosung, Kacamatan Simangumban, Kabupaten Tapanuli Utara, nuaeng diparsoalhon pinompar ni partano i, ala lam tamba bidang tano na dipake gabe inganan ni sikola i. Amang Patta Simatupang i ma pahompu ni partano i mandok, nuaeng gabe lam mangararati do balga ni sikola i sahat tu tano ni imana. Alai hirim do rohana anggiat dipasahat pamarenta hira uang pangganti manggarar tano na dipake ni pamarenta laho pajongjongkon sikola i. Marhite hatorangan ni Amang Pattas, ndang diparsuada imana na dipasahat ni ompungna tano i tu pamarenta laho pajongjongkon sikola di taon 1983 naung salpu. Alai hatiha i bolak ni tano na dipasahat ompungna holan 30 meter hali 14 meter do. Hape nuaeng nunga lobi sian bolak ni tano i dipake pamarenta laho inganan ni sikola i. Alani ma hirim rohana anggiat dilehon pamarenta hira uang pangganti laho manggarar tano na lobi sian 30 hali 14 meter na dilehon ni ompungna na parjolo. Molo au amang, unang nian pinda. Nian ndang adong be gellengku na sikola. Alai molo hubereng do nuaeng dakdanak on, masuk bulan onom ma dang i, kelas sada. Ai molo huta nami on, kareta do pasidingkon dak jolma. Jala motor do pasiding dakdanak. Di lojong ma annon sian dolok-dolok an tu jae on. Molo pinda do na tu Huta Padang, ia ma pahompungkon. Pahompungku do i so sikola donganku. Hape molo mangihuthon hatorangan ni Amang Bontor Hutasoit, na gabe Kapala Dinas Pendidikan Kabupaten Tapanuli Utara, sasintongna tano hajongjongan ni sikola i nuaeng nunga gabe ugasan ni pamarenta. Lahan SD 177924, Silosung, Kecamatan Simangumban, secara sah adalah aset pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara. Hal ini dibuktikan dengan lahan tersebut telah dikuasai oleh pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara melalui bangunan SD yang ada di sana sejak tahun 80-an dan secara terus-menerus dikuasai sampai sekarang. Kalau ada klaim dari pihak mana pun atas kepemilikan lahan sekolah tersebut, saya harapkan jangan sampai mengganggu kekondusifan proses pembelajaran yang ada di sekolah tersebut, dan kami sarankan agar kiranya menempuh jalur hukum. Hirim do roha ni Amang Bontor, anggiat parsoalan tano hajongjongan ni sikola i unang sampe mangalojai parsikola laho marsiajar. Sian Kabupaten Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon. Soada be luat na so mamboto tabo ni hona sian Sipahutar na adong di Kabupaten Tapanuli Utara. Disi do balga dohot tonggina jala tung godang situtu do honas di luat i. Sahat ro di sadari on gumodang do jolma di huta i na manuan hona sian angka suansuanan na asing. Na saleleng on holan manggaes honas do angka pangula di huta i. Alai piga taon na parpudi, sipata dipatupa parhuta i nama tigatiga sian honas, tardok ma disi hera selai dohot minuman. Jala di ari na parpudi on, adong do parhuta Onan Runggu Sada, i ma Amang Gindo Simanjuntak na patupa karupuk sian honas. Laho patupa karupuk on jumolo do dipillit honas na umbagak jala na tonggi. Dung i diirisi ma honas on tipis-tipis, jala dipamasuk ma tu alat tarhira masin, laho pahoringkon honas naung diirisi. Dung hira mahoring honas i, digoreng ma muse pake masin jala digoari ma alatna i vacuum frying. Di bagas alatna i dipados do mohopna i sian 70 sahat tu 80 derajat. Digoreng ma di bagas masin i lelengna hira sajam. Dung sae digoreng dibungkusi ma karupuk on jala digadis ma tu angka partiga-tiga. Alai nuaeng on holan marhite media sosial dope Amang Gindo manggadis karupuk na digoari karupuk honas satahi on. Ya, kita sekarang di desa kita, Desa Onaronggo 1, Kecamatan Sipahutar. Di samping kita menjual buah nenas ke pasaran, kita mencoba sekarang ini mengolah, ya, untuk jadi dibikin oleh-oleh, kan. Misalnya seperti sekarang kita coba membuatkan keripik nenas. Ada juga kita buatkan jadi dodol nenas. Kan kita sudah produksi berkali-kali keripik nenas ini, ternyata ya termasuk sangat gampang juga pembuatannya, asalkan ada mesin untuk penggorengannya. Kalau kita rutin memproduksinya dalam satu hari, bisa kita sampai empat kali penggorengan, atau mungkin setara dengan sekitar 80 kilo, 80 kilo buah mentah nenasnya. Banyak kita sekarang salurkan ke melalui medsos-medsos ya. Kan artinya pesanan. Kita sudah pernah kirim sampai ke Jakarta, ke Sulawesi, ke Surabaya, terutama di Medan lah yang paling banyak yang selama ini ya. Ada juga yang sudah membeli langsung ke tempat kita. Jadi untuk di pasaran memang belum ada kita jual secara khusus di pasaran. Nuaeng hirim do roha ni Amang Gindo anggiat boi dapot ni nasida izin sian BPOM manang Badan Pengawas Obat dan Makanan, asa lam pos roha ni angka panuhor mangallang karupuk na dipatupa ni nasida. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon. Manguduti ma muse barita sian huta Sianipar Sihailhail. Naposo ni huta pajongjong rumah pustaha, rap paimahon ma hita dung salpu barita na sasada on. Mauliate di damang dohot dainang nang saluhutna mamereng Toba TV. Tung mansai balga situtu do roha ni sada doli-doli di huta Sianipar Sihailhail na adong di Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, i ma si Andi Boy Sianipar. Ala tubu do rohana pajongjong rumah pustaha, asa adong inganan ni angka dakdanak na di huta i laho marsiajar. Sada rumah Batak ugasan ni sisolhot na di huta i na so tarpangke saleleng on diparhasia imana do gabe rumah pustaha. Tubu rohana pajongjong rumah pustaha on ala asi ni rohana marnida angka dakdanak di huta i, na sai lalap marmiam handphone jala ndang diparhasia be tingkina laho marsiajar dohot manjaha buku. Marnida i dipaias jala dipadenggan imana ma rumah Batak na adong di huta i laho mambaen rumah pustaha. Nuaeng ndang sadia godang dope buku na adong di rumah pustaha i. Jala hirim do rohana anggiat tubu roha ni angka na deba laho mangurupi imana parade buku sijahaon tu dakdanak na di huta i. Motivasi saya, ya menjadikan anak generasi nanti penerus di sini biar lebih berkembang kayak gitu, biar bisa memperbaiki desa ini lagi. Faktornya ya, berhubung akhir-akhir ini kan yang makin rajin-rajin main-main gadget-gadget gitu, Bang. Jadi kemungkinan makin malas lah belajar. Dibilang nggak aktif lagi apa, baca-baca buku. Jadi semangatku makin, ya makin bertingkat ya. Kok mereka ini makin malas-malas sekali belajar kayak gitu kan istilahnya kan. Makin aktif kali main-main HP, main-main sosial media gitu. Ya kalau bisa kan diluangkan waktunya untuk membaca, main-main bersama. Lumayan banyak juga sih, Bang. Di balik kurang buku, baru dana uang lah. Kayak gitu, Bang. Kalau bisa kawan-kawan semuanya yang menonton ini, kiranya kalau ada buku-buku yang sudah nggak dipakai lagi, kiranya sudilah orang abang kakak mendonasikan sama kami. Melihat adik-adik di sini kan makin semangat yang belajarnya, makin semangat membaca gitu, Bang. Nuaeng sai disungkun imana ma angka donganna asa mangaradi mangalehon buku asa adong jahaon ni dakdanak di huta i, asa anggiat tutu gabe jolma na hasea dakdanak i di ari na naeng ro, boi muse laos padengganhon huta i. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Manguduti ma muse barita na naeng sipabotohononnami ro sian luat Tapanuli Utara. Marnida bolak ni parhonasan di Sipahutar, Kabupaten Tapanuli Utara, ditagam roha do tung godang situtu pangomoan ni angka pangula na adong di luat i. Alai marhite hata ni pangula di huta i, sipata mandele do nasida ala arga ni honas na nang mansai mura. Di masa nuaeng on sipata do holan 2.000 perak arga ni sabiji honas digadis angka pangula tu toke na ro mangalap honas tu huta i. Hape molo di pasar olo do sampe sahat 10.000 arga ni sabiji honas digadis angka partigatiga. Marnida na masa i sipata mandele do roha ni angka pangula ala ura ni honas dituhor angka toke sian halak i. Hape arga ni angka uga dohot putas laho mangugani honas ni pangula tung mansai arga do. Dos dope muse ingkon pakaluar hepeng dope pangula laho mangombak tano panuanan ni honas pake masin. Laku di pasaran. Jadi banyak yang toke-toke atau tengkulak-tengkulak kurang dengan alasan nggak laku di pasaran karena banyak rambutan, banyak durian, banyak mangga. Nah, itu yang itu suka duka yang kita alamin petani nanas ini. Makanya kita berharap kepada pemerintah, karena di desa kita atau Kecamatan Sipahutar ini mayoritas di sini kan semua bertani nenas. Itu pertanian yang utama ya, yang paling utama. Itu yang menghasilkan ekonomi di masyarakat. Himbauan kita kepada pemerintah supaya memperhatikan, misalnya ada bantuan pendirian pabrik contohnya yang menampung buah nenas ini di saat musimnya, di saat musim nenas ini. Karena di saat musimnya terkadang nenas ini kadang mau sampai busuk di pohon, karena tidak bisa diangkut atau tidak laku di pasaran. Itu suka duka kita bertani nenas ini. Herim do roha ni pangula i anggiat ma nian diparrohahon pamarenta pandelean ni angka pangula na adong di huta i, anggiat tung boi nian ummarga arga ni honas na digadis pangula sian luat i. Sian Kabupaten Tapanuli Utara, Tim Toba TV mambaritahon. Adong dope muse barita na asing sian luat Toba, Damkar Toba soada pahean pamadam. Barita sasintongna paboahonon nami ma dung sidung barita na sasada on, rap paimahon ma hita. Mauliate di damang dohot dainang nang saluhutna mamereng Toba TV. Songon na hupabotohon hami nangkiningan, manguduti ma muse barita sian luat Toba. Tingki ma tutung Kantor Pelayanan Pajak Pratama Balige na adong di Jala Somba Debata di ari Jumat tanggal 5 bulan 2 na salpu. Godang do angka na torop manggorahon asa mamake pahean pamadam saluhut angka parkarejo ni pamadam i, laho mangintopi api na manutung kantor KPP Pratama. Marningot sipasingot ni na torop hatiha i, ro do Toba TV patangkashon tu Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Toba di ari Senin tanggal 8 bulan 2 na salpu, laho mangido hatorangan tu Kasatpol PP Amang Bros Tito Sianipar. Hatiha i dihatindangkon nasida do na so adong pahean pamadam laho pakeon ni angka parkarejo. Didok nasida angka parsanjataan ni pamadam na adong di kantor i holan mobil pamadam, alai molo pahean pamadam memang ndang adong di halak i. Hape apala porlu hian do pahean pamadam pakeon ni parkarejo laho mangintopi api molo sanga adong na hatutungan, asa unang matutung jala unang mohopan parkarejo i. Dalam hal kelengkapan petugas maupun personil pemadam kebakaran sangat minim sampai dengan situasi saat ini. Jadi, kalaupun ada alat yang dipergunakan mereka hanya sebatas mobil dan kelengkapan. Kalau untuk pelindung diri personil itu sendiri sama sekali tidak ada. Contoh seperti baju tahan api, atau helm, masker, sarung tangan, sepatu, tidak ada. Kalau SOP yang sudah kami buat dan SOP secara nasional, bahwa penanganan kebakaran, bencana kebakaran itu antara 10 sampai 15 menit. Jadi artinya semenjak kami menerima telepon bencana kebakaran, 10 menit kami harus sudah sampai di TKP. Namun begitu, ada juga yang bisa tidak kami penuhi karena mengingat jarak dari pos kami ke lokasi kebakaran. Kemudian situasi yang berbukit-bukit mungkin akan membutuhkan waktu. Tapi apapun itu, kami tetap berusaha yang terbaik. Kebetulan ada mobil pemadam kami empat unit di Balige, satu unit di Porsea, satu unit di Parsuburan. Hirim do roha ni Amang Bros Tito anggiat ma nian di taon on boi bahenon ni pamarenta anggaran laho manuhor pahean pamadam. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Barita na parpudi sian hami di manogot on ro sian luat Tapanuli Utara. Hirim do roha ni Bupati Tapanuli Utara, Amang Nison Nababan, boi jongjong Universitas Negeri di luat ni Tapanuli Raya. Alani dipangidohon Amang Nison do tu Presiden Joko Widodo anggiat boi jongjong Universitas Negeri di Tapanuli Raya. Pangidoan i dipasahat Amang Nison marhite surat resmi na ditongos nasida tu Presiden Joko Widodo. Angkup ni surat i dipasahat nasida do surat persetujuan sian Ketua DPR Republik Indonesia, Bambang Soesatyo, Ketua DPD Republik Indonesia, La Nyalla Mattalitti, Ketua DPRD Sumatera Utara, Baskami Ginting, Bupati dohot Wali Kota na adong di luat Tapanuli Raya, jala surat persetujuan sian angka punguan ni masyarakat dohot punguan naposo bulung. Di surat na dipasahat ni nasida dipaboa Amang Nison do hasil penelitian na diulahon ni Universitas Sumatera Utara dohot Skovindo, paboa na apala porlu haroro ni Universitas Negeri di luat ni Tapanuli Raya on. Di hatorangan na dipasahat Amang Nison di ari Jumat tanggal 5 bulan 2 na salpu, godang situtu do pangomoan ni angka masyarakat molo boi jongjong Universitas Negeri di luat ni Tapanuli Raya on. Tardok ma disi pangomoan ni angka partigatiga, supir angkot, na pasewahon jabu, jala laos tamba ma muse pistar ni angka naposo na adong di luat Tapanuli Raya on. Surat yang kita kirimkan tersebut kepada Bapak Presiden dan juga tembusan-tembusan di situ, mulai dari Pak Menko dan kementerian-kementerian teknis, termasuk juga lembaga-lembaga tinggi negara seperti DPR, DPD RI, kemudian MPR RI. Kita sudah kirimkan surat. Nah, isi surat itu sudah memuat semua dukungan-dukungan, dan yang paling utama adalah sudah membuat kajian-kajian ilmiah, feasibility study, ya, yang sudah dikeluarkan oleh Universitas Sumatera Utara dan juga Sucofindo. Dua lembaga ini kan kita percaya dan kita yakini bahwa kajian-kajian mereka itu adalah sangat baik, sangat teruji, ya. Jadi di dalam kajian itu banyak hal yang digali, termasuk juga masalah dampak ekonomi, dampak terhadap SDM, dampak juga terhadap sosiopolitik dan lain sebagainya. Jadi harapan kita bahwa dengan kajian itu ada komitmen, ada keseriusan oleh pemerintah pusat, dan ada keputusan dari Bapak Presiden untuk memutuskan bahwa sudah sangat penting berdiri universitas negeri di Tapanuli Raya, ya. Nah, mungkin tempatnya di Tapanuli Utara, ya, tapi kita skup Tapanuli Raya. Nah, itu, jadi di situ sudah diterangkan semua, ya, analisis SWOT-nya tentang pendirian Universitas Negeri Tapanuli Raya ini. Alani i hirim do roha ni nasida anggiat dioloi Presiden Joko Widodo pangidoan ni masyarakat marhite Amang Nison Nababan, asa tung boi jongjong Universitas Negeri di Tapanuli Utara. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon. I ma saluhut angka na masa di luatta on na hupapungu hami di bagasan saminggu na salpu. Di saluhut damang dohot dainang na naeng paboahon gokhon joujou ulaon las ni roha manang ulaon bot ni roha, dohot pasahat hata mauliate tu aleale manang angka sisolhot marhite Toba TV, boi pabotohononmuna tu hami marhite nomor telepon na adong di toru on. Au Esti Siahaan dohot sude angka dongan sian Toba TV mandok mauliate tu saluhut damang dohot dainang naung rap mamereng jala manangihon barita naung hupasahat hami. Pajumpang muse hita di minggu na ro, sehat hita saluhutna, mauliate, horas.